teeme intervjuu Arno Toksmaaga ja ta on valmis vastama filmi kohta, mis linastus kinos Rubiin. Tere, Marko! Tere! Kuidas sa ise jäid filmiga rahule? Ma jäin ise filmiga rahule päris hästi ja ka publik oli väga mega. Ma ei uskunud, et nii palju rahvast tuleb. Ma olin kohe väga üllatunud. Ja selles mõttes, et rahvale meeldis ja selline positiivne tagasiside oli. Rahvas naeris hästi ja sellistel kohtadel, milles tavalisti rahvas ei naerata kaasa. Aga kas sul valmistasid need seksseenid ka mingeid raskusi? No jah, küll teatud määra, sest mul mõnikord ei seisnud hästi. Ei seisnud hästi? See on küll kurv muidugi. Aga noh, eks sa kasutasid ka Viagraabi või kuidas? Natukene doktor Peepri aitas ja ütles, et ta ei seda nagu vaja võtta. Ma mõtlesin, et kuna ta on mu tuttav, siis ma helistasin talle telefoni peale ja ta ütles, et seda on vaja võtta umbes seal pool tabletteks ole ja siis sa ei võtta tööle olemas. Aga kes oli see näitleja seal, kes oli homoseenis? See oli Viljar Saar, see on üks tuntud Võrumaa või kus kohas ta praegu edendab oma geikultuuri, ma ei tea. Aga ta muidu tuntud jah, geiliikumisjuht ja nüüd pidi abielluma järgmisel suvel Rootsimaal. Aha, aga kas te siis mõlemad nautisite ka neid seene või? Ma nautisin küll, aga... Või oli see ikkagi rohkem näitleja töövilli või? See oli rohkem näitleja töövilli, ma natuke nautisin ka, aga ta ei olnud minu tüüb, ta oli rohkem tagasihoidlik. Minu oleks vaja sellist lõbusamat, sellist jutukamat, ta oli selline tagasihoidlik. Aga aitäh sulle, Arno! Aitäh sulle, Marko, ja igal juhul juhu saab praa sulle! Noh, jah!